Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omogoroba omuya omwanche omorigereria bw'egeteseni gi'Ensoko TV nomogoko one ng'a nogenderete kobwatia emeroberio eyio togokoretera obotuko nomobaso ime y'egeteseni eke iga bwanchete. Naende bono omwanche omorigereria nigo onde ang'e gochia gokoretera amayia chinsa ikomi ase emarogoba ya bono ase ngogosaba ng'a kabe ame naintwe tonyare koba togochaka naye na gokoora naye. Erieta riane nerinamura. Omosangererekano o kesiasa bw'ekeombe kia NDC okoragwa n'omoseneta Edwin Sifuna ase amagacho a ufungamano gaiga ase omochie o Nairobi, abwo ritang'ani nigo onyora ogotangwa korwa ase abanyanyimbo abwo babegete oborendi obokong'u Korende omoerio oye nigo basoa, na konyara koba bagogokwana na kogenderera nomosangererekano obo. Omosangererekano oyio, omoseneta Edwin Sifuna nigo anyare koba gagokurera okobagekana okonene ime y'ekiama kia ODM ase agoteba nigo oborai bw'ekiama ekio bwaturubanigwe mamincha y'okogania kw'abanainchi. Asante DJ. Sherehe tupige tusipige? Leo ni Friday si ndio? ODM ODM. Kama katibu wenu nataka niseme asanteni sana kwa kufika hapa katika huu mkutano. Tuko na viongozi wengi hapa, yangu itakuwa ni machache sana. Leo kwa sababu ni delegates meeting ya mwananchi, tunataka tupee wananchi fursa wazungumze hapa juu. Sisi kama viongozi tutakaa tusikize. Tunakubaliana hivyo? Huu ndio mkutano ambao tumeandaa ili kuweka wazi kwamba chama chetu cha ODM kiko katika hatari kubwa sana. Wakora wameingia kwa chama ya ODM. Tuliwaambia sisi tunataka tufanye National Delegates Convention ambayo kila mtu anaenda kwa debe. Tunataka kuwe na kura ya kuchagua viongozi wapya wa chama cha ODM. Mimi ilinivunja moyo sana, ndugu zangu na dada zangu, wakati ambapo mmenituma niende nichukue baba Raila Amolo Odinga kutoka India. Saa ile nimeenda kuleta baba nyumbani, wakora wanakaa mahali hata baba hajafika Kenya, tayari wamepanga vile ambavyo watachukua nafasi yake. Nikafika Kenya ninaambiwa ho ati Oburu yeye ndio party leader. Nani alisema? Nyinyi mmechagua Oburu, nyinyi mmechagua Oburu. Na sisi kama chama tulisema watu wafanye uchaguzi kuanzia mashinani. Mimi Sifuna nilienda pale Westlands mahali napiga kura nikachaguliwa kama delegate wa ODM. Machairman wetu wako hapa wamefanya uchaguzi pale kwa ground. Na ase ensemo y'ekiama ekio koragwa nomosike Oburu Odinga ase egetii gia Jamhuri, omosike Junet nigo atebire ekiama kia ODM nekiama ki'amasikani kebwenerete gwetenenera gose gotenenia omorwanereri obo ekenyene, na onde bwensi oganetie kobwaterana nabarabwo goika abe namasikani. Anyone in this country who wants to negotiate with ODM, we will not negotiate on our parliamentary strength. Popote kuna MCA ya ODM, mbunge wa ODM, senator wa ODM, governor wa ODM, women rep ya ODM itabaki na ODM. Kuna wengine nimeona wanaongea mingi wanasema ya kwamba oh, hapa chini watu wanaweza basi. Kama mkilete mchezo, sisi pia tutalete presidential candidate, watu wakutane kwa kiwanja. Usicheze na sisi bana, na usitishe ODM, usitishe ODM. Kama kuna viongozi wako katika viti, sehemu za ODM zinajulikana. Kuna wengine hata tukiwachilia nafasi wasimame na mtu ya ODM, mtu ya ODM atashinda yeye, niko na hakika. So tafadhali, hizi vyama ambayo wanakuja kuongea na sisi, Tukae na heshima na uheshimu ODM. ODM ni chama kubwa, ni chama kubwa. Heshimu ODM na usika, usicheze na ODM. Wakikasirika wanaweza haribu vitu, wanaweza haribu vitu. Wakikasirika wanaweza fanya nini? Bas, mimi nataka kuachia hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki, na nimefurahi vile tumefanya mkutano ya amani, tumefanya kwa nidhamu na tumekuwa waungwana na tumekuwa pamoja kama familia moja ya ODM vile baba Raila Amolo Odinga alituacha. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nase omosangererekano oyio, omorai bw'ekiama kia ODM Oburu Odinga nigo aenekirie ng'a onde taiyo ogochia goserigwa korwa ase ekiama ekio, korende nigo barigetie gochia koarigania ababwatani bande abange abwo babwate eganga eyemo. Nigo asingereire goteba buna onde bwensi origetie koba ase ekiama ekio goika abwatie amachiko, ekiagera ekiama ekio nigo kere ekiama ki'amachiko nobosibore, korende tari chiburaburu. I want to tell my daughter here, Winnie, that uh, we are not going to expel people. We are not going to be a party of expelling people. We are going to be a party of including people and asking them to come in. But we are also going to maintain democratic principles because we are a democratic party. A democratic party has structures. And when you are a leader and a policy maker in any of the structures, then you must go by the cardinal principles of democracy. One of the cardinal principles of democracy is that the minority will have their say and the majority will have their way. That is how democracy works. Democracy does not mean chaos. We as a party are moving on very carefully because it is difficult for any party in this country to go it alone. That is why you have also given me another authority. Apart from electing me the party leader, you have given me authority to start negotiating with other like-minded parties, starting with our current partners in the broad-based government. Na gotigana na siasa, omwancho morie nari tokonda ase oroboti ronde ng'a abaibori amo noboteneneri bw'esukuru ye etono y'eboroso y'etono eyio ere ime y'eward ya Bomwagamo ime y'ebunge ya North Mugirango nigo bagokeire egetambokero kia Engineer Adams Mochenwa oyio rero obwatoka amabati emerongo etano nomo erio gosiira ekerama gi'esukuru eyio. Engineer Adams Mochenwa oyio okorigia ekerogo ki'oboseneta oyio oriete eira abwo igoro ase omoyega orenge ase ogokora okuya gw'esukuru eyio korende eremeire mono. Nigo obokonyi obwo borasiire esukuru eyio ake. Mega y'okobwatoka eira ng'a nachie korwa amabati emerongo etano nomo, erio gosiira ebirasi bi'esukuru y'Etono Primary Boarding eyio ase ewodi ya Omwagamo ebunge ya North Mugirango ime ya Nyamira. Nigo rituko ria rero Engineer Adams Mochenwa goetera abisi yaye bareta amabati ayio goika ase esukuru eyio bene. Inche ase amarieta nkorokwa Evans Otara Ombui, inche omwalimu omonene bw'esukuru eye. Na bono omosike Mochenwa, Engineer Adams Mochenwa, rituko ria igoro buna apromisetie amabati emerongo etano omo, naro aya tokorisibu rero, na abalimu noo tore twensi, na abaibori na ekomiti, tokoiraneria buna Mochenwa tiga Nyasae agosesenie. Tane nun Andrew oyio bw'Onsasende, omowakilisi bw'omoseneta ogochi gocha 2027, Engineer Adams Mochenwa. Nere ototomire twaikire ase esukuru eye etono, torete epromise aruete igoro. Noo arenge aa igoro buna mwaigure, ase prize giving yarenge aa, akagokigwa na abana buna bakora amatemu buya, nere akarora ng'a nsa gwadikia eria ararue gocha igaa, akanyora ng'a abana aba nonye baetete amatemu, ase bakorwa birasi mbiri buya. Ebirasi buna ebi twanyorete bitarakorwa na biapromiseti arete amabati, naro aywo twaretire ase rituko ria rero buna yarenge igoro ase obwango mono. Buya sana omwancho omoria naende kwamboka korwa chinsemo chiaito chia Gusii, bono omokonyi bw'omorai bw'ense Kithure Kindiki oenekire buna orogongo rwa Africa nigo rore omositari obosio ase okorwania obokong'u obwo bokoretwa nogonchoreria kwerire ase ebitambokero biairi gose orogongo oru rwairire ase okorwania gose okorigia chinguru chi'omorero echio chitari gosaria ebitoetanaine. Nigo are koyakwana aya iga ekero gi'egeikaro ki'obonchoreria ase orosagia rwa Green Energy. Climate commitments are reshaping industry, investors are looking for destinations that combine sustainability, competitiveness, and long-term growth. And in this emerging global order, we see this as Africa's moment. Africa today stands at the intersection of climate action and economic transformation. And in this juncture, this continent of Africa possesses four extraordinary natural advantages. Number one, vast renewable energy potential with abundant solar, wind, hydro, and geothermal resources capable of powering large-scale clean industrial development. Number two, abundant critical minerals essential for the global energy transition, including cobalt, lithium, manganese, platinum, and rare earth elements required for batteries, electric vehicles, and renewable technologies. Number three, Africa as an ex is expanding its regional market and integrating it, driven by the African Continental Free Trade Area, which is creating a single market of 1.4 billion people and a GDP combined of around 3 trillion US dollars. And lastly, Africa has the world's youngest and fastest growing workforce, providing the talent, innovation, and labor force required to power the industries of the future. Omonogeri bw'eserekari Isaac Mwaura nigo araire egekaro ki'emerongo ebere na kemo ase amwarigania omoteneneri omonyene omonene bw'esukuru ya Kenya Marine and Fisheries Research Institute Doctor Orina erio gokwanera igoro ya uchumi y'enyancha ase bono omochie o Mombasa ase ekerenga gi'okobasiira abasae kwenyorera eng'eria korwa ase emeremo ya nyancha. Doctor Orina nigo akwaneire omokia eserekari yabekire erio koenekia enyancha yakonyire abanainchi goetera okorosia amabaga y'emeremo mono baria bamenyete ase chinsemo chia Coast. Boigo nigo amentire ng'a eserekari yairire egetambokero ase okorua amaigerio igoro y'emeremo y'enyancha, boigo kobeka amaigerio aya iga ase omoroberio o CBE, erio abana bayosome kibare abake na konyora obomanyi bw'ogokora emeremo ya nyancha. Hakika kuna matumaini mengi katika uchumi samawati kwa vijana wetu ambao kwa, kwa kipindi hiki tunasema ya kwamba we are grappling with unemployment na hivyo tunapozungumzia mambo ya ukuzaji wa samaki that is a frontier for the young people na tunaleta innovations ambazo innovations zile ambazo zinaweza zikawa zina they are trending at the moment with them because hawa ni watu ambao wangependa kuwa kwenye mitandao na kuweza ku operate systems so we are having current innovations ambazo tunazileta pale. Basi seaweed hii ni kama ni, tuseme ni nyazi inayopatikana pale baharini na nyazi hiyo inakuwa pale baharini, haiwezi kakua sehemu nyingine tena zaidi ya pale baharini na ina manufaa mengi ya kwamba ukiangalia katika composition yake hata level za omega 3 ziko juu na tunajua manufaa ya omega 3 Kweli. Lakini zaidi na hapo kuna products nyingi zinaweza zikatoka pale, na tuna wadau hapa ambao ni wananchi wa Kenya ambao sisi tumewakuza katika kuendeleza biashara ile. Wanaweza wakatengeza lotions kutoka pale, wanatengeza sabuni Lotion za kuzipaka hizi? za kujipaka hivi, hata gel ile ya kuoga nayo mimi ninayo nyumbani naitumia, nimechukua kutoka pale Shimoni. Tukirudi katika mtaala wa CBE mtaala wa CBE una sasa ile subject ambayo inaitwa marine biology na tunafurahi ya kwamba serikali ya mtukufu Rais Daktari William Ruto wameweza kuleta subject ile pale ili kwamba watoto hao wanapokuwa wadogo wanaona wanakuwa na ile hari ya kwamba wakifaulu watakuja kufanya mambo ya marine biology. Sisi kama KEMFRI tuna nafasi kubwa ya kuweza kusaidia Ministry of Education kuweza kuhakikisha ya kwamba wamepolish ile curriculum yao kiwango ya kwamba sasa sisi wale ambao tulikuja kusoma hii katika university watoto wetu wanaisoma katika secondary school. Mwanzo kabisa ifahamike ya kwamba taasisi letu tuna watafiti hapa ambao wametambulika katika ulimwengu kwa mambo ya ukuzaji wa mikoko na sisi tunajulikana kama the champions of mangrove conservation katika ulimwengu In the whole mzima. world, yeah. In the whole world. Okay. Jambo lingine ambalo tunaweza kujivunia, tuna sasa ile center ambayo inatengezwa pale Kwale ni center ile ambayo ni ya mariculture. Mariculture. Ni center kubwa kabisa katika eneo hili la Afrika Mashariki na hata kuelekea kusini. Kwa hivyo we are the leaders in that We are the regard. leaders on that. Okay. Na haja ya ile center ni kwamba itakuwa sasa tunatoa mbegu yetu pale ya marine species na kuweza kuwapa wakulima. Nabarandia korwa ase chinsemo chia ekaunti ya Machakos nigo bachiramo ase okoroisia ekeombe kiabo kiogokonyana ekero kia obokong'u na goetanana korwa ase obosoku bwokoremerwa. Bakoragwa na omonyakerogo obo Stephen Malonza nigo batebire abarandia abange nigo bagotumekwa bobe na abanasiasa ase okoegwa chibesa na gosaria erieta ria abarandia. Bono ekeombe eke kiabo nigo kerengete gochia kobeka esaro yabo erinde bakonyana chingaki chia obokong'u. Register to become a member of Gusa Mchungaji. Hello, Bwana asifiwe. You are listening to me. So we are moving together. Whereby we deal with the matters of life, then we give God what belongs to God and we give to Caesar what belongs to Caesar. It also motivated other dormant groups to start awakening to the cause of Mchungaji. But even so, as they awaken, we wanted to make a distinction between us and the other groups, because there are other groups that are clergy-based, but their purpose is to mobilize people to attend political gatherings, so that the politicians, the leaders may give their vision and all that they are doing, and give information on what they are doing. At the end, they are given fair to go back. And when we saw that there was a gap being left, which was not being addressed, this is where now the Guza Mchungaji initiative was started. Mobilize pastors in their numbers to come together, think together about the projects that are beneficial and to their life, touching all spheres of their lives. You very well know, pastors do a lot of community work, and coupled with the work they do in their churches, sometimes it becomes very difficult, even to take care of their families and their health. And they are human beings, they go through all these things. So when we talk about the welfare of the pastor, we are talking about coming together so that we can be able to together join our hands and be able to help one another to take care of some of these besetting needs. There has been a misconception in the community that always it has been well with Mchungaji. Not forgetting that Mchungaji goes through a lot of stuff. Sometimes Mchungaji is praying for the family, things are not working out in the family. Sometimes members, they see Mchungaji as an angel, a person who does not go through tough situations. But today I've come to emphasize about this CBO of Guza Mchungaji Welfare that is going to help a Mchungaji even during those tough situations. Omwancho omorigereria naende kotigana na oroboti orwo korwa ase ekaunti ya Machakos iga noto goikeria omoerio bwa amang'ana aito ase obweng'e chinse chikomi rituko ria rero. Gosaba ogenderera koba ime y'egeteseni y'ensoko erio onyara koba gokwemanyera amange naende abwo ense eyemo ya botuko na chinse isato chia botuko. Genderera gotigara ime Ensoko TV erieta riane neri namura.